Point na yan, point to. Water na, uy. Inay, ano? Jula hati yan. Jula. Happy birthday! Happy birthday, Angelo! Ang inaanak ko, ano yun? Oh, grabe naman sa amin, no? Baka hindi kita lahat eh. Ay! Galing na girl! Pwede na. Ayan dito, ano, Galing na girl. baba ka sir, di kita Yung si pati naman naka, ano, Okay. housemaid. Uy! Uy! Atras ka ante, atras kasama. Ay! Yan, okay. Arman, hindi nakita si Kuya Rodel. Lapit ka Kuya Rodel, madilim dyan sa likod. Yan, P, fish one. Pinapagawa ko kaibigan, siyempre. May isdaan. Okay, anong sasabihin? Siyempre, happy birthday na. Ano ba Tagalog yung English? Kasi nang-edit naman natin. Shot na. Ano na? Happy New Year na lang. 1, 2, 3, go. Happy New Year! Photo ka na. Sabay. 1, 2, 3. Happy New Year! Tagay na. Thank you. Okay, balik na.